Ну а на сельхозугодьях КФХ «Хашагульгов» жука-вредителя, к счастью, не обнаружили. Там сейчас идёт работа по сбору урожая. В хозяйстве овощное многообразие, сезон удачливый, посевы удались. Какой урожай там планируют собрать, уточнила Тамара Хашагульгова. Не картошкой единой, хоть эту культуру по праву и называют вторым хлебом, но в КФХ «Хашагульгов» ею ограничиваться не стали. В этом году посадили помидоры, огурцы, капусту и перец. На каждую культуру выделили по гектару или полтора посевной площади. Дефицит хиннад, мах чӀоагӀа лакха ма дарий сохка, цудухьа кӀезига вайна укхаза на месте йохка, эца наха аьттув хургболаш, иштта из лаьрхӀа дӀайийна кхо ераш. Йолаш я тхога шортта полив оаха. Ручной яй полив хьаллатт тха агрегат, хий детташ. Из пока соцаяь оаха, влага сел чересчур дукха я укхаза хӀанз. ТӀаккха помидораш чӀоагӀа дика хилац, влага дукха хилча. Переца-м новкъа яцар из мел хулар. Огурцы сорта «Феникс», помидоры нескольких, чтобы угодить каждому гурману. Привычное бычье сердце на овощные салаты, сливки на засолку. Уже успели собрать первый урожай и опробовать на вкус. В целом довольны, да и сажают не в первый раз, в отличие от капусты и болгарского перца. Дукха йийнаяр аз помидор, да, цхьа пхи-ялх шу хьалха. Из дукха талхар тха, да, дукха йиш йолаш хӀама яц помидор. ДӀаяларга хьежжа хьайоаккхаш, хӀанз иштта болх бу оаха укхаза. ЧӀоагӀа капризни хӀама я помидор. Е перец аз укх шера жизни первый раз дийна дар, бакъда аьлча, эггара дика хиннад тха. Ер хайна даларе дукха дийна хургдар. Шозза гулъяьй оаха нарсаш, ну, хӀанз чё-то кхузлах, зӀамига кегий нарсаш дукха я цига чӀоагӀа. ХӀанз цхьан шин дийнахьа, кхаь дийнахьа хургья тхога нарса. Сейчас в поле трудится несколько человек. Они помогают и сорняки убирать, и урожай собирать. Но через несколько дней в КФХ намерены привлечь ещё больше рабочих, чтобы успеть собрать всё. ЧӀоагӀа новкъостал дар цу догӀаш. ТӀаккха оаха уж хий детташ, иштта, хий чудехкаш, дукха болх баьб оаха укхаза. Ер йокъа ца ялийта гӀерташ, кӀал ца йита гӀерташ. Цхьан кхаь ди-дийнахьа уже болхлой арабовлабе ба укхаза дукхагӀа. Цхьа 10 вале, 15 вале болхло веза укхаза. Ӏоотташ дӀа ца йоалаш, из талха ма талхий из хӀама. Сиха талхаш хӀама я, помидор я, перец я. Заказага хьежжа бу оаха болх хӀанз пока. Перец 60, помидоры с огурцами по 40 рублей за килограмм, что в несколько раз дешевле привозных. Потому-то продукция остаётся в регионе. Часть реализуют прямо здесь, на поле, что называется, не отходя от кассы, а что-то закупают местные супермаркеты. Где-то 5-10 сентября иштта цӀе дала дезаш да, цӀе лургда из. Ну, а зелёный дохк из, цӀе далаш, цӀе дохк йиш йолаш да тха из. Дика латад, дика латад, чӀоагӀа дӀа а дика доал. ХӀанз оаха селхане, тахане мара оаха перец яьккха яц, помидор яьккха яц. Селхан, тахан дӀадоладеннад тхо хӀанз. Оаха хьаяьккхар дӀаяьннай тха уже. Тахан Ӏуйранна яьккхаяр оаха помидор, хӀанз дӀаяьннай. Собирать картофель в КФХ намереваются дней через 10. В этом году, кстати, посадили два новых сорта на 80 гектарах: Red Scarlet и Colombo. Надеются получить урожай лучше, чем в предыдущие годы. Пшеницу уже собрали полностью. Очередь кормовой кукурузы, по планам аграриев, наступит в конце сентября. Тамара Хашагульгова, Магомед Дидигов, Новости 24.